Hi วันนี้เราจะมาทำกับข้าวนะคะวันนี้เราจะมาทำชาบูชาบูนะคะสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับเจนนี่คุซีหรือโคคุณเจนนะคะตอนนี้เราก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ววันนี้เราก็มีเมนูมานำเสนอสำหรับช่วงอากาศหนาวเย็นค่ะนั่นก็คือฮอตพอตหรือว่าชาบูชาบูเจแปนิสสไตล์นะคะสำหรับฮอตพอตเนี่ยจุดหลักก็คือน้ำจิ้มถูกไหมคะวันนี้เราก็เลยจะมาแชร์สูตรน้ำจิ้มชาบูชาบูนะคะซอสที่เป็นซอสงาขาวและซอสพอนสึซอสค่ะจริงๆพอนสึซอสเนี่ยสามารถทำเองได้แต่ถ้ามีที่ซื้อมาเป็นขวดเลยสำเร็จรูปก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะถ้ายังไงลองไปดูกันเลยค่ะJapanese sesame sauce or Goma-dare. First ingredient, we need 1 tablespoon Shiro or white miso, 2 tablespoons tahini, 1 tablespoon ponzu sauce, 1/2 tablespoon sesame oil, 1 teaspoon of rice vinegar, 1 teaspoon of mirin, 1/2 tablespoon of canola or vegetable oil, and 2 teaspoons of sugar. Last but not least, 2 tablespoons of sake or Japanese rice wine cooking. Our sesame sauce is done. And you can garnish with sesame seeds when you serve. Then we make ponzu sauce from scratch. We need some grated daikon. Also fresh squeezed lime or lemon juice. When serving, add 1 tablespoon of grated daikon, 2 tablespoons of lime juice, 2 tablespoons of light soy sauce, 1 tablespoon of rice vinegar. For optional, you can add thinly sliced of green onions. Finely chopped garlic for a little kick. And finely chopped red chillies if you like it spicy. Voila! Our Shabu ponzu sauce is done. Wow, this looks like we're in a restaurant. This recipe is really simple and easy. You can serve with a bunch of vegetable, sliced meat, or seafood, whatever you prefer. For the broth, I use regular chicken broth and add some slice of ginger and lemongrass and a little seasoning with salt and pepper. หวังว่าเพื่อนๆจะชอบเมนูนี้นะคะลองทำดูค่ะไม่ยากเลยถ้ายังไงอย่าลืมนะคะคอมเมนต์ไลค์แชร์และ subscribe ทั้งใน IG YouTube และ Facebook นะคะแล้วเจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ